Juju ni mubango jwa thamba uthere, mpempe ni mpempe, murio nkima ni muthiire jwa mutu. Na ncokere o kairi Amiru na teka nkurumana, gucuracura gwa nkai tiku gutwika. Ngavana Kawira Mwangaza kawaanite, kinya warumithia Spora ZK, ukaana, nontu ni Amiru ukocerete, na ikio ntugirite kambi ya Afilisti njeshi ija ugutethia o iria urumaga, ukauga beja ugutethia guteta, indi urikane inya bakija guteta bau ugucwa beja ugutetera, batiringaga kura aria county assembly kana na giseneti. Baria baringaga kura i mwanya ba Bathuri community. Indwin Kiongozi inya i muntu umwega sana wa utura ugutetera. Mwana unti ejite ukuringa karata nontu bwa interest cia kiu kiawe, teka akwendete. Uria utura akwendete ni Indwin Kiongozi, wo urarungamire nawe impeachment ithano. Indwin Kiongozi ataro kugaruka no ntuku imwe. Ukonaga nandi ugita gucwa anthu baku beja ugutetera, umenye kothiri. Wo inanukire we ngavana wa Meru. Tiga gutinda kwinyangia mbeca kaunti wikukumanaga nacio, ucio antu bakwija kurumanga ma MCA na kuruma antu ethinkia, na kuora ukoombana. Ukoombana atia na teka kwirwa wombanite i Murungu uratura ukumbanira? Ateka Kawira Murungu arakumbanaira tontu nubui mono. Kwanza ugwe uria hypocrite wi Jezebeli, nontu utere mukuru oku na weta wenyangia nje muntu ungi na Murungu ariuga, uria utonyaga nje muntu akamiaragania i gikuu. Nandi we waere gikuu kwa Murega Baichu, uraa gikuu kwa Mani Kinyua, kwou teka ubui mono, na inya uni Mani Kinyua teka mbui, na kinya Murega Baichu teka abui mono. Muntu uciari muka wonthe ndiraugite o kairi teka kwi wotheri, indi ugwe wi muntu umuthuku mono, na wi muntu utiumba ukaranika nawe, na wi muntu utiumba ucokaniria community kana utethia community. Ugitithagia nyomba cia ngoroba, ana ka Mumiru, kau ikumagia ukiuga nukendete, ugitithagia ngoroba ri, ko ni mbi gagwitithia? Arume ba Meru baritithia miguto, ekuru baritithia mbai kana tumisi, no anga wabaikiria turingiti, kana ng'ombe imwe kiri antu 10,000, kana wabaikiria mandibuti, shame on you. Ii, ala, ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza, thaiji ka waanite, nukwona impeachment iji itiukureka ukara nthiguru, impeachment iji itiukureka uria irio bimeruka, iji igakwania, nontu nthiguru yonthe nirakumenyire, witaga kwiririthia ukiuga ni arume bakuthurite, nandi wikitwe ni mwekuru mwenzako, na ni Murungu ugarurenie kiuthi nikenda Amiru batetheka. Mutumwa untu ethinkia ukuuga utiaria nawe, utiumba kumuthikira. Mutumwa Ntwethinkia, deputy governor waku niwe muntu umwega na mukiri o Murungu, mheshimiwa uri gitio, mwana mwinyia, nika wi muntu umuthuku. Ka ukwenda kumbira Kawira we ka wi muraika, nontu ukwenda kwethia ukumenwa ni atongeria bonthe, MCA bonthe, MP bonthe ba Meru, atongeria bonthe batigukwenda, ni ugwe utibendaga, na wi muntu umuthuku na utibiomba gutethia nabio Meru, ikerere ukuringithia Meru for nothing. Ka nkwenda ukwira atiri, tiga gutinda kuthukangia mbeca cia kaunti ugikukumanaga kugura njeshi ya kambi iria warumire ugita ya Afilisti, baria uturaga gucambia na kubarumanga beja ukwaririria. Utitetheka, kiao kia Murungu igikwirukirite. Kuri riria igiita riakinyire, Murungu arauga atiri, kinya Musa na Nuhu na Elija bakariuka, antu ba ntibaigirwa kiao. Murungu atikwigirwa kiao kairi, nontu ugwe ko ciambararitie, na urienda kujukia ngururi ya kila mtu, kinya president no ukwenda kujukia. Ujukire ngururi cionthe Meru, waitundira, guti muntu ungi wonaga abui tiga ugwe. Antu baria baturaga nyuma yaku ri, bagugwita ja ba Gideon Kimathi, chief of staff former, uria wari gwa Kiraitu, imbi umutethetie nayo. Mheshimiwa Nick Mburugu, muthaka o King'inya, egutinda kuthiurunkania nawe, agikuringaira mpi urite, agigukathaga. Ngugi ewe ikerathukire nkubu, ainga hoteli, aremwa kumimanenji. Gitumi mbeca cia hoteli cikinyangirwe ciariwa ni antu baria aandikite, athiurunkenie na Kawira Mwangaza tiko musapoti. Ii, ala, bwi baria bugwitagwa Kawira Mwangaza, buciairitie akainyia bumba kuritanira ngugi kana gwikio bukaruma nao. Shame on you, kaburite. Ere mwo sapoti, ithe o murega, ithe o murega, na ng'ina o murega aturaga kurura kinya wakituma aburana. Utikiari, akaremwa uba support. Neena mbeca cia kaunti no mangoro bagwitithia. Bukathugania no bu aka support. Kawira ni Jezebeli, nandi na kumenya muthuro wa Murungu jwinamite, nikenda Murungu ariria Nabothu, ura mwekuru uju atarire mukuru owe uria wetagwa Ahabu baroragithie nontu bwa kamunda kawe ka misabibu, na njara ya Murungu na muthuro wa Murungu ijo mwinamirite, na Kawira nandi kaanite. Kwou bara matuki wa Kawira, bugatinda kuruma MCAs, butinda gweketha kinya deputy governor Mutuma Ntwethinkia mwana uti mantu, mutongeria umwega mukiri Murungu, muntu mwinyia, kinya ukia kwithwa Kawira nera Mutuma Ntwethinkia, M'Ethingia ati amuthithitie, kinya bwi borongo, Mutuma arungama akamwira sorry, indi Kawira inde makuya, na atiumba ucwa thiri na antu ba Miru, atiumba ucwa thiri na atongeria bara bangi, nontu ni mwikumia, na Bibilia yugaga rwikumio rwijaga muntu akigwa. Na tontu Jeremia 17 kwambiria 5 yugaga muntu aria wigokaga muntu o nthiguru nu umurume, ni Kawira wambetera gwaku, mbia ciaku ntikwenda, wauma ntiucienda, nontu inya uriku ntiuciria, ndienda Murungu uria uturaga nani. Uturite kundumithia mitandaone na mativiine, ukiugaga kamuthaka kau gakaraga nyomba ya bedsitter, nio nkaraga, na Murungu nandiungaira ndi o kanyomba kau ka bedsitter. Murungu nanthomithagiria twana twakwa ndi o kanyomba kau ka bedsitter. Rume ruria utumuraga, ukandumithia antu na ugwe ukanduma ukiugaga nkaraga kanyomba ka bedsitter. Murungu matu jawe teka jena bura na igagua uria ugaga. Nkwenda gukwira Murungu niwe ukagiria nkia thebe, akamiukiria na amitithia ikarianira na itonga. Murungu nowe acokaga akenika antu baria bacitithitie bakajukia ngururi yawe, bakaba utheri na nyumene bakathirikirio ya togi. Ndienda gukwira atiri, ukia kwithirwa Paul Murunga nagukwabithitie mbeca uringa nacio siasa umwairitie ukamwa ngugi, lakini bwi kurikia kujukia thirikari, uramwira baruga ciawe itibui na iciaku itibui, na utamucokeria mbeca ciawe, uomba gwita gintu kiri wi mwana o muntu, utikio rita. Kiria umba kurita gikari wi mwana o muntu, kirita gikariwe ni ithe wa Murega Baichu, mukuru wina we nyomba, nontu no uguciaririte ntomurume. Umwe no gitio kiu, nontu no ugurire mukara mama nawe, Murungu amutharima na mwana ugwitwa Robert Murega, na wacoka urathara Murega, uramwinyangiria family we, ureta umukinyanga, ita utethie ithe o Murega, ni ukanenda guntethia na uti bia kundia na uti bio nkwenda. Kwirwa gwakwa, ndathina nkathina njarene cia Murungu, ndatonga ntongere njarene cia Murungu, indi into bia werere bia kuretera family yakwa kirumi, ntiubienda. Ala, mubango ni jwa thamba uthere.